Ustadz Al-Karim, Bapak Ustadz Agung Budiman. Kepada Bapak Ustadz Agung Budiman, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadza ila yaumil ba'thi wan nahdoh. Allahumma fasholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Shadaqallahul 'azim wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak. Dorotil mukarramin, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, wabil khusus al mukarram wal muhtaram Bapak Ustadz Sultoni, Ustadz Nawawi, Ketua MWC NU Kecamatan Pekanbaru, Pak Ustadz Gigi Maulana, Bapak Ustadz Kurniawan, Bapak Ustadz Daud, Ketua Ansor Kecamatan Pekanbaru, KM Masjid Miftahul Uyun, Bapak Dusun, Bapak Ketua RW, Ketua RT, segenap panitia, ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan malam hari ini kita semua dapat duduk hadir dalam rangka peringatan Maulid Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Semoga duduknya kita semua di sini rezeki kita tambah barokah. Bisa ziarah ke makam Rasulullah yang ada di kota Madinah, tawaf keliling Ka'bah yang ada di kota Mekah, jalan-jalan ke kota Jeddah. Pulangnya semoga istrinya tambah solehah. Amin. Bu, yang geus satu anu di dapur ngobrol wae, di mana ujian penceramah teh, di mana lamun konsumsi dibagikeun. Geus receh pokona mah. Aya tilu termasuk ticuna iblis, aya sabaraha Bu? Tilu hiji anu sok ngobrol di pengajian. Anu sok ngobrol di pengajian teh ticuna iblis. Yang kedua yang suka pulang duluan kalau pengajian. Ibu-ibu teh ibu-ibu deui wae anu sok balik. Yang ketiga yang suka kencing sambil berdiri. Hari ibu-ibu moal bari nangtung moal, Pak Ustaz. Sabab lamun ibu-ibu bari nangtung siga kalapa pepes. Sebelumnya ucapkan terima kasih kepada pengatur waktu, penata acara. Menisuri ibu-ibu pada nyebut AA. Gitu. Terima kasih kepada pengatur waktu, penata acara yang telah mempersilahkan saya untuk berbicara di hadapan Bapak Ibu semua. Menurut bahasa santri, kalau bicara di hadapan para kiai yang hadir ini su'ul adab. Su'ul itu kalau pengen muntah itu su'ul. Ya saya juga tahu. Kita receh keneh wae eta budak. Ya kasih pinter lucu buduk. Alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini saya dapat bersilaturahmi ke Masjid Miftahul Uyun dalam rangka pengajian selama kemarin 3 bulan yang lalu PPKM, penghasilan para kiai menurun. Rek teu kumaha nurun, ngaji di mana-mana rek gawe naon, geus we nu uang maon. Alhamdulillah akhirnya ke PPKM kene penghasilan para kiai meningkat lagi.
Nah, para ustaz teh mah usul muludan mah garandut deui Bu. Kamari mah karuru. Komo bulan Sopar mah namanya juga Sopar. Sopar itu artinya kosong karena filosofinya orang Arab itu suka meninggalkan kampung halamannya untuk mencari rezeki pergi ke kota. Nah, matakna orang Sunda, orang Jawa malah mun Sopar teh tarang ngayakeun hajat, tarang nyundatan, tarang ngawinkeun, matak ustaz teh guru deui wae. Oh, nu ngondang. Alhamdulillah ibu-ibu hadirin rahimakumullah. Lamun muludan mah di mana-mana sok rame nu hadir teh. Lang beda jeung rutinan ya Pak Ustad. Pak Ustad ieu tiap minggu lamun rutinan mah pan antara nu hadir jeung aqua loba kene aqua. Oh nya heueuh. Aqua mah 48 nu hadir mah eta kene. Karunya eta nini-nini nu datang lagi di abdi di ditu nini-nini. Aya di dieu mah di ditu mah makhluk metik doang siga mio jeung Vario eueuh gigian jalan terus. Tapi cenah pindahan urang dia. Nah, eta nini bari ngabsen di masjid nu muka panto nini nu sholawatan nini ibu-ibu sekalian hari ini pengajian janganlah kita lupakan sebab itu kewajiban. Tapi ayah sok ngajawab ibu-ibu saya enggak ngaji sebab saya lagi nyuci kolor suami ngompol 2 kali. Kata ibu-ibu sering bilang berikut ngakak gitu. Ya alhamdulillah Bu, sekarang kalau maulid itu di mana-mana parinu. Kadang-kadang nggak bisa lagi seragam. Senin hideung, Salasa biru, Rebo koneng, geus beres muludan sarakina di opname. Mayaran baju. Alhamdulillah Bu, pahala ngaji mah walaupun sebentar. Tadi itu turun hujan kan, ngomong hujan mah biasanya ngaji teh sok sepi, kosong. Sabab nu kaluar teh lain awak tapi leungeun ya hujan. Kayak gede, kena gede. Coba lah mulai diajak jalan-jalan ke Teknomat, ke KCP, hujan, kayak raat. Raat dah. Sebelumnya saya pakai bahasa apa? Pakai bahasa Sunda, pakai bahasa Jawa. Nah, kalau pakai bahasa Jawa saya nggak bisa. Kalau pakai bahasa Sunda ibu-ibu banyak yang nggak ngerti. Soalnya ada ceritanya. Ada supir sama kenek, supirnya orang Sunda, keneknya orang Jawa. Cek supirnya teh orang Sunda mogok di tengah jalan teh. Tuh, cenah kenek, cokot ganjel. Hari cek orang Sunda, hari cokot teh ambil. Hari cek orang Jawa cokot teh gigit. Eta cek orang Jawa ya Allah, hayang gawe halal, ganjel-ganjel ge kuat digegel. Terus beres gitu teh ditanya ke orang Sunda, atos. Hari cek orang Sunda, hari atos teh naon artina? Udah, hari cek orang Jawa. Keras. Eta dijawab ke orang Jawa ya atos, yang lembek roti. Alhamdulillah Bu, pahala ngaji mah gede, gogodaan lagi luar biasa. Sebab kalau kita ngaji walaupun sebentar lebih baik daripada sholat sunnah 1000 rakaat. Alhamdulillah. Ibu-ibu sama bapak-bapak pernah nggak sholat sunnah 1000 rakaat? Boro sholat sunnah 1000 rakaat, lamun sholat tarawih gini ngadil jadwal imam. Dimana lamun imam ngalila isukana pindah musola. Terus pokoknya lamun lila isukana dipecat ta imam. Lila cuma itu imam teh. Dan kalau kita ngaji walaupun sebentar, pahalanya lebih baik daripada menengok 1000 orang yang sakit. Pernah ibu-ibu ngalongok 1000 negeri? Pernah enggak? Boro-boro ngalongok 1000 negeri, saurang yang mesti modal jeruk 2 kilo. Oh ya, itu mau nama era. Walaupun orang yang sakit dikasih makanan apapun biasanya nggak mau. Ayah jeruk, ayah anggur, ayah apel. Ditanya ke salaki mama, ini ada jeruk, ada anggur, ada apel. Mama pengen apa? Enggak. Pengen apa, Mama? Pengen muntah. Yang nanti yang muntah. Alhamdulillah Bu, emang hari ngaji mah pahalana gede, mata gogodana ge gede. Ieu bujur urang teh geus dibere cucuk ya, bujur teh. Mata diukna teh cicing geus emok, sila, ngahunjar, ngaketur, emok deui, sila deui cangkeul tuh. Cara lamun ningali si Al jeung si Andin kieu we. Kadang-kadang sholat lagi gancang 5 menit jeung kiih-kiih.
Tanya aku salakin aja ke anaknya, mama kok mama cepet banget sholatnya, oh nyama mama nggak selihai. Leletik sholat lagi. Selihai. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, kata Nabi nikmatani magbunun fihima katsirun minan nas. Ada dua kenikmatan yang sering kita lupakan. Yang pertama nikmat sehat. Karena berhubung kalau kita sehat mah merasa nikmat itu biasa saja. Coba kalau sudah sakit. Sebab orang sudah sakit itu dicabut 3 perkara. Yang pertama rasa. Coba ibu kalau lagi sakit, enak nggak makan? Enggak. Yang kedua rupa, wajahnya itu pucat. Yang ketiga dosa. Makanya kalau lagi sakit harus sabar. Memang kalau di rumah itu serasa kita yang paling sedih. Sebab kita yang mengalami sendiri. Coba lah mangkat ke karya usada. Kalau mau di rumah sakit paru, ngantri dan corona kamar 5. Makanya mumpung sehat, kita gunakan untuk ngaji karena syarat mati itu tidak mesti sakit dan tidak mesti tua. Ada artis muda namanya Ashraf Sinclair, meninggal 19 Februari, suaminya BCL. Jadi BCL itu sudah habis masa idahnya 29 Juni 2020. Oh apa ada bukan TV? Rupe 37 tahun, Olga 32 tahun, Alda Risma Sukma Ayu meninggal perawan sampai sekarang nggak hidup lagi. Apa? Omas mah ditulis gitu. Makanya alhamdulillah mumpung kurang sehat. Karena apa ya mutul mar'u ala ma'asya alaihi wa yuhsyaru ala ma mata alaihi. Setiap orang itu akan diwafatkan sebagaimana kebiasaannya. Kamu orang biasa ngaji, sholawatan, insya Allah wafatnya dalam husnul khotimah, amin ya rabbal. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin dan akan dibangkitkan sebagaimana dia wafatnya, dan semoga wafatnya kita dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal. Yang kedua nikmat yang sering kita lupakan adalah nikmat kesempatan. Sekarang kita sempat ngaji, apalagi bulan Rabiul Awal mengundang di mana-mana. Karena bulan Rabiul Awal ini bisa mulia karena ada kelahirannya baginda Nabi. Makkah itu mulia karena adanya Ka'bah, dan Madinah itu mulia karena ada makamnya baginda Nabi. Sehingga kita bersyukur kalau maulid itu di kita suka ngadain pengajian maulid. Kenapa di kita suka ada pengajian maulid? Ari di urang mah ngaji itu suka ada namanya. Kalau Senin disebutnya Senena namun Rebo, Reboa namun Kamis, Kamis namun Mulud, dan namun Ramadan, Nuzulul Quran itu Ramadan. Alhamdulillah kalau maulid itu bahkan dalam kitab Mafahim, kenapa kita maulid? Kata Sayyid Muhammad, paman ankaro maulida faqila lahu limadza tafrahu bi maulidin nabi. Kenapa kita mesti bahagia kelahirannya Nabi? Logikanya begini kalau kata Gus Baha. Kita kalau punya anak itu bahagia. Lahir anak itu bahagia, ibu-ibu sampai kadang-kadang ketika lahir anaknya itu kan sampai sudah disiapkan, bajunya sudah beli dicicil dari usia kandungan 5 bulan, perlengkapannya sudah disiapkan. Bahkan ketika itu anak lahir, kita suka mengakikahkan anak kita. Bari diundang grup hadroh,
bari dikurilingkeun tadi sholawatan budak teh make kalapa duit jeung bendera duit 50.000 jeung 100.000-an ngabibita doang. Kudu diasupkeun deui. Ngabibita doang. Anak kita saja kalau kita punya anak lahir itu bahagia. Walaupun prospeknya ke depannya kita tidak tahu anak kita itu akan seperti apa, soleh atau tidaknya, tapi kita bahagia. Padahal kan perjuangan ibu itu luar biasa. Makanya maulid itu jadi mulia. Bahkan seorang Abu Lahab dalam kitab I'anah disebutkan Abu Lahab itu diringankan dari azab kubur setiap hari Senin. Walaupun alasan Abu Lahab itu politis. Kenapa dikatakan politis? Walaupun dikatakan modus. Jadi zaman jahiliyah itu ketika seorang wanita melahirkan anak, anaknya perempuan itu jadi aib. Karena wanita itu hanya jadi budak nafsu saja. Maka ketika melahirkan Aminah itu lahirnya anak laki-laki, sehingga dia tidak jadi malu Abu Lahab itu. Maka bersyukur seorang wanita itu diangkat derajatnya oleh Rasulullah. Kan Rasul pernah ditanya sama sahabat, sama siapa ya Rasul? Aku harus memuliakan pada ibumu. Sama siapa lagi ibumu? Lalu siapa lagi ibumu sampai 3 kali? Pan qasidah lagi ayat. Ibu engkaulah. Bantuan atau bu malah apa? Ibu engkaulah. Dia derajatmu dibanding kau mengandung, mengandung lagi, mengandung lagi. Anggus mah ibu-ibu mah. Karunya jadi ibu-ibu mah, lamun ibu-ibu mah ngomong geus 7 bulan kan itu usia kandungan sudah tengap. Nangkarak sare siga kubah masjid. Nangkuban di Sibitu. Kamana dibabawa. Heuh kamana-mana dibabawa sugan rek aja deudeuh heula. Moal. Salah kira mengheula we kerek sare. Ngomong geus rek ngalahirkeun pan. Jadi ibu-ibu sulit dari datang ke bidang pembukaan pertama sampai pembukaan 9 teu buka-buka. Bari jeung cangkengna panas, aduh sakit. Ngomong ka salakina, sayang sakit. Salakina mah ngomongna saleutik. Yang geus sing sabar eta geus bagian maneh. Gitu we doang. Makanya kita harus bahagia ketika lahirnya Nabi. Aya sok ngomong ngeunah we bid'ah muludan rek ngaleungitkeun proyek ustad. Muludan mah proyek ustad. Ngeunah we rek dileungitkeun, Bu. Kebahagiaan ketika dilahirkannya Nabi itu luar biasa. Bahkan iblis itu inna iblisa ronna arba'u ronatin. Iblis itu pernah menangis 4 kali tangisan. Yang pertama ketika iblis dilaknat Allah karena dia punya sifat sombong, sehingga iblis itu dilaknat. Yang kedua, ketika iblis itu diturunkan dari surga, karena tadinya iblis itu tempatnya di mana? Di surga. Karena diperintahkan Allah untuk sujud kepada Nabi Adam, dia tidak mau, sehingga menyebabkan iblis itu diturunkan oleh Allah dari surga. Yang ketiga, ketika dilahirkannya baginda Nabi. Ketika Nabi lahir itu iblis nangis. Dan yang terakhir ketika diturunkan surat Al-Fatihah. Makanya kita bersyukur sebagai umat Rasulullah, umat akhir zaman yang begitu luar biasa. Gitu Pak, kurang berat. Nah, pohon we jadi nate. Jadi iblis itu ketika dilahirkannya Nabi itu nangis. Makanya Bu, kita harus bersyukur sebagai umat akhir zaman. Nabi itu ketika beliau akan wafat ingatnya sama umat. Umati beda jeung urang, ari urang memanggil budak. Jang, neng, da, tadi kumpul. Kade cenah toko nu di jalan tong dijual eta mah nu batur. Nu batur. Tapi Nabi mah umati. Lalu Nabi bertanya sama malaikat Jibril, kira-kira kemuliaan apa yang akan aku dapatkan Jibril ketika aku wafat? Allah menjawab dalam hadis qudsinya, inni haramtul jannata ala sairil anbiya hatta tadkhulaha anta. Aku haramkan surga dimasuki oleh nabi-nabi yang lain kecuali engkau dulu yang masuk. Jadi Nabi Muhammad mah orang yang nabi terakhir, tapi beliau masuk surganya duluan. Lalu Nabi bertanya lagi, lalu kemuliaan apa yang akan didapatkan oleh umatku? Dijawab lagi oleh Allah,
wa haramtu ala sa'iril umami hatta tadkhulha ummatuka. Aku haramkan surga dimasuki oleh umat-umat yang lain kecuali umatmu yang terlebih dahulu masuk surga. Kata kurang mah kudu bersyukur, umat akhir zaman tidak pernah bertemu Nabi, tapi kita kelak akan masuk surga duluan. Alhamdulillah. Shalli wa sallim daiman ala para sahabat tidak pernah mengadakan maulid karena beliau-beliau itu bertemu langsung dengan Nabi. Beda dengan kita yang jauh hidupnya tidak bertemu Nabi, kita akan tahu dari mana sosok Nabi kita yang mulia. Bahkan di dalam satu keterangan disebutkan bahwa Nabi itu memiliki sifat-sifat lam yahtalim qattu toha mutlaqan abada wa matasa aba aslan fi mada zamani ya rabbi bil maqasidana wa bidana ya wasi'al karami. Kanjeng Nabi itu selama hidupnya tidak pernah mimpi basah. Beda jeung urang, ari urang mimpi wae komo ta santri nu kasep pinter lucu budung. Ya, sok mimpi wae. Beda Kanjeng Nabi mah tara pernah mimpi. Selama hidupnya tidak pernah mimpi, bahkan tidak pernah mimpi yang aneh-aneh. Ada orang kadang-kadang sok mimpi nu aneh-aneh. Tapi awas bu, ibu-ibu kalau mimpi yang aneh-aneh jangan suka ditanyain sama tetangganya. Bari curhat, tukang sayur ngaliwat, ece-ece. Semalam saya mimpi apa? Sendal saya hilang satu. Tetangga teh kieu, wah cenah salakina lagi rebut batur. Ah, kita kejadian. Kata lamun ngimpi, teh sok diartikeun naon. Jadi Kanjeng Nabi mah selama hidupnya beliau tidak pernah mimpi basah. Wa matasa aba aslan fi mada zamani. Bahkan Kanjeng Nabi mah tara heuai, ari urang heuai wae ngomong keur ngaji tadi. Karena kieu mulai geus heuai jeung heuai. Sabab mata tadi bere tipung. Lamun keur ngaji mah beres we geus di majelis taklim, cenghar. Jadi Kanjeng Nabi mah tidak pernah heuai. Matanya itu tidak pernah ngantuk siga urang, ari urang mah gedeng-gedeng heuai. Minhu dawabu falam tahrub wa ma waqa'at dubabatun abada fi jismihil hasani ya Rabb qafaman yawma qasidana wa ghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Bu, ibu, sifat Kanjeng Nabi yang selanjutnya itu, Nabi itu kalau ada hewan buas yang datang ke hadapannya, hewan buas selalu kabur. Ayah macan, ayah singa, macan, ular, apapun selalu kabur. Beda jeung urang masieun. Lamun ningali macan, jeung macam-macam hewan buas itu, tapi Nabi tidak. Nabi dan turunannya Nabi tidak akan pernah diterkam hewan buas. Bukti realnya apa? Ketika Nabi Yusuf diisungkan oleh adik-adik dan kakak-kakaknya, katanya Nabi Yusuf itu dimakan hewan buas, padahal dimasukkan ke dalam sumur. Lalu ayahnya tidak percaya, karena apa? Karena Kanjeng Nabi Yusuf itu tidak akan pernah dimakan hewan buas. Nabi dan turunannya Nabi tidak akan ada yang dimakan hewan buas. Bahkan Kanjeng Nabi mah lamun aya laleur ge tara aya nu hinggap. Beda jeung urang. Lamun urang mah rek ngaji lamun make minyak seunit karak. Moal dilaleuran. Ibu-ibu lamun rek ngaji mah garulis siga bidadari, ari rek sare jeung salakina siga kunti.
Rek ngaji make minyak wangi Bakarat, Eigner Blue, Zara, Vitalis, Bellagio. Kadang-kadang sebelum itu juga suka pakai dulu pelembab, maskara, Marta Tilaar, Pons, apal bu Pons, anu berem 36, anu koneng 28. Bu, lamun rek ngaji teh sunnah wudu dulu. Ibu sok wudu tara? Ya sok wudu tara. Kadang-kadang ente wudu kalau pakai lipstik, pakai Ines, pakai Apon, apal Apon? Anu alus mah 06, anu 08 mah rada geuneuh. Dagang itu mah anu dagang. Ari rek ngaji mah meni garulis, pakai minyak sumit. Ari rek sare jeung salakina make sopel, make fresker, pahit dicium teh. Balsam. Ari rek sare jeung salakina make baju kebesaran, anu motifna kembang-kembang anu siga spray, alias daster. Anu sok nganjuk 2000 sapoe anu ngaliwat ka hareupeun imah jam 11 beurang. Make kresek hideung. Oh biru lah. Biru di dieu aja, di abdi mah hideung. Oh ya sok. Kadang-kadang ari geulis ari urang mah make minyak seungit teh rek ngaji doang. Padahal sunah dina kitab uku dulu jeung teh seorang istri teh kudu watatibi make minyak seungit. Rek ngaji seungit. Ari giliran jeung sare jeung salakina teh seungit-seungit acan lamun teu boga minyak seungit meta ka amil urut kumaon. Sugitan anu rek ngaji mah geulis. Luar biasa. Kade sama suami ge kudu geulis. Jadi Kanjeng Nabi mah selama hidupnya tidak pernah dihinggapi lalat. Coba Bu, saking wangi-wanginya. Beda jeung urang. Ada urang mah rek mangkat karena pakai minyak seungit. Qalbihi ka'amamin ru'yatun musabatan wala yura asru baulun minhu fi alami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ibu, nih Kanjeng Nabi kalau jalan itu matanya pandangannya ke depan tapi yang di belakang itu terlihat. Beda jeung urang mah mata ke hareup masih ditajong kene. Bener? Kanjeng Nabi mah seperti punya spion. Makanya ada orang yang ingin melukai Nabi namanya Suroko, sampai beberapa kali dia terjatuh walaupun sudah menyiapkan parit untuk mencelakai Nabi. Jadi Nabi mah tidak pernah bisa seperti itu. Yang belakang itu terlihat. Ada siapapun itu terlihat. Bahkan Bu, Kanjeng Nabi mah kalau kencing, air seninya itu langsung hilang. Beda jeung urang, ari urang mah hangser. Ngomong geus kadahar peutuy jeung jengkol eta ibu-ibu. Meuli wudu ka wudu kuntilanak tah. Geus tah hangser lamun teu dibajur wipol mah. Kanjeng Nabi mah tidak. Air kencingnya itu langsung hilang. Ai urang mah lamun hayang leungit bau cai kencingnya harus disiram dulu sama wipol. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad asad wal indal wala yuradillahu bi syamsi zufitani ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Bu, Kanjeng Nabi mah Pak kalau tidur matanya terpejam tapi hatinya ingat Allah. Selalu ingat, beda jeung urang. Ari urang mah sare mah ngkerek we dah darayu dah diru dah dirang. Bahkan urang mah lamun keur jangankan lagi tidur keur ngaji ge kadang-kadang pikiran ka mana wae. Ngomong lamun geus hujan eta ibu-ibu inget popoean. Popoean bisi basuh. Kalau Kanjeng Nabi mah tidak. Jangankan itu, kita mah kalau lagi sholat juga pikiran kemana wae. Kadang-kadang barang leungit ge kapanggihna keur sholat. Allahu Akbar. Tadi teh pulangan kene da meuli sayur teh. Allahu Akbar. Oh nya di luhureun kulkas. Sami Allahu liman hamidah. Oh nya dijajankeun ongkok ku anak. Jadi Kanjeng Nabi mah kalau beliau tidur
matanya itu tidak pernah, walaupun matanya terpejam, hatinya beliau selalu ingat. Wala yura zilhu fi syamsi dzufitani, kalau Nabi jalan di bawah terik matahari, badannya itu tidak membuat bayangan. Beda jeung urang. Hari urang mah di handapeun matahari aya kalangkangna tong boro-boro di handapeun matahari, di bawah lampu saja pasti ada bayangan. Makanya Kanjeng Nabi mah luar biasa. Di dalam Mahalul Qiyam kan disebutkan anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Sallu ala Nabi Muhammad. Barik alaihi wa ala alihi. Katfahu qad ala taqauman idza jalasu indal wiladati sibyaza bi mukhtatini ya rabbil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Keistimewaan Nabi yang selanjutnya itu, Nabi itu kalau duduk beserta orang-orang, pundaknya itu selalu meninggi dengan sendirinya. Beda jeung urang. Hari urang mau bagi kolot bagi ngerempeyat. Ngomong bapak-bapak lamun salat Jumat berat ku peci eta teh kieu. Berat ku peci hari urang mah. Ngomong kadang-kadang Jumatan anu siga mobil ragung Nundutan kuat gitu Bang. Coba. Kanjeng Nabi mah kalau duduk pundaknya selalu meninggi dengan sendirinya. Beda jeung urang. Urang mah bagi kolot bagi ka handap. Dan Kanjeng Nabi itu ketika lahir ke alam dunia sudah dalam keadaan terkhitan. Gak usah disunatin, teu kudu nanggap odong-odong, teu kudu. Urang mah kan kadang-kadang lamun disunatan sok nanggap odong-odong. Kalau luar kabeh rame. Jadi Kanjeng Nabi itu luar biasa. Ibu-ibu hadirin rahimakumullah, Nabi itu ketika beliau sebelum lahir saja, ibunya itu disiapkan bidangnya langsung dari surga. Ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu finis minal hadiratil qudsiyah. Nah, langsung disiapkan Siti Asia dan Siti Maryam. Beda jeung urang, hari urang mah ka rumah sakit ngantri. Jadi Kanjeng Nabi mah ibunya itu bidangnya itu sudah disiapkan dengan langsung dari surga. Bahkan Bu, Kanjeng Nabi mah Pak, namanya itu sudah disiapkan oleh Allah. Wasammihi idza wada'tihi Muhammadan li'annahu satuhmadu uqbah hatirillahu bi'arfil syadiyimil Allahumma wa barik alaihi. Kasih nama dengan nama Muhammad karena beliau itu akan terkenal walaupun beliau sudah tidak ada. Terbukti sampai sekarang walaupun beliau sudah wafat, kita sebagai umatnya Rasul walaupun tidak bertemu, kita masih memperingati maulid. Tapi hati-hati, zaman ayeuna sok aya nu ngaku-ngaku nabi. Di Bogor aya nu ngaku nabi ngaran Ahmad Musade. Aku nabi menang wahyu di Bogor, biasanya di Bogor mah menang ales. Yang menang wahyu. Bahkan di Bandung di Rancaekek aya nu ngaku nabi Sayuti. Bahkan ada yang ngaku Jibril, Lia Eden. Makanya langsung dipenjara oleh polisi. Makanya polisi nu hebatnya polisi Indonesia bisa memenjarakan Jibril. Ini lagi di penjara.
Ngomong menurut Kementerian Agama mah antara Cirebon Losari ada agama baru namanya agama Jasun. Yang jadi nabi Tukimin. Eta Tukimin boro-boro gagah jadi nabi, jadi kiai ge teu alus. Sholawat lagi bingung dah. Ya Rasulullah, ya Habiballah, Tukimin. Coba lamun Muhammad, ya Rasulullah, ya Habiballah. Babarangan lamun teh jadi huntu ah. Ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Jadi namanya Kanjeng Nabi itu sudah disiapkan secara khusus. Bahkan Bu, kita disunatkan sebagai orang tua kalau anak nanti kita lahir, sunnah untuk memberi nama yang baik, ayuh sina ismahu. Tapi kade lamun rek ngaranna Quran, kudu nanya heula ka ustad ka kiai. Taroskeun ka Pak Ustad ini, ka Pak Ustad Kurniawan, ka Pak Ustad Nawawi, tanyakeun heula. Ulah main buka we Quran Jahim, alus ya Jahim, Muhammad Jahim padahal neraka. Kadang-kadang sok aya singkatan aya nama peda bapak indung ngaranna Irmi, bapana Topan jadi Irfan. Alus ari Irfan mah iya ngaran bapana Abbas, indungna Kokom, anakna jadi Ibas kaum anak. Sok aya wae peda bapana lahirna Salasa, indungna Rebo, anakna Jumaah jadi Sarboah. Kade ngaranan budak kudu alus. Nah Nabi juga diberikan namanya yang baik karena setiap kita itu akan dipanggil sesuai dengan nama kita masing-masing. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, kita sebagai umatnya Rasul betapa melihat dan mendengar cerita-cerita akhlaknya Nabi itu begitu luar biasa. Kanjeng Nabi itu kemuliaan akhlaknya bukan hanya beliau untuk kalangan sendiri saja, tapi beliau juga bisa merangkul siapapun. Terbukti ada orang yang suka melukai Nabi dengan melempari kotoran unta. Suatu ketika orang yang melempari kotoran unta itu sakit. Lalu Nabi bertanya, "Nu biasa ngalungan kotoran unta kemana ya? Sedang sakit." Lalu Nabi menengok. Makanya di antara hak muslim terhadap muslim yang lainnya adalah wa iyadatul marid, menengok orang yang sakit. Tapi ayeuna mah karena berhubung corona, ulah dilongok, bisi mau penyakit. Nah Nabi itu langsung menengok. Lalu apa yang dilakukan Nabi setelah menengok orang tersebut? Menyebabkan hatinya luluh sehingga dia masuk Islam. Bukan hanya di situ Bapak Ibu, Nabi itu bahkan memuliakan orang Yahudi buta yang ada di perempatan jalan. Bahkan beliau suka menyuapi. Wabang tak maklum teningali. Eta Yahudi buta teh sok ngomong kieu, awas cenah tong percaya ka Muhammad. Muhammad itu tukang bohong, tukang sihir. Coba lamun urang aya nu goreng gitu, geus diuwalkeun jeung sendokna. Sia tahu diri. Moal make sendok biasa, make sendok semen. Bere daharna ge. Lamun urang mah untung Nabi lain urang. Nabinya untung Nabi Muhammad. Makanya ketika setelah Nabi wafat, kebaikan Nabi itu suka dilanjutkan oleh para sahabat, dilanjutkan oleh Sayyidina Abu Bakar. Lalu orang Yahudi buta tersebut bilang, kok cenah ieu mah rada beda, tidak lembut. Ya yang biasa ngasih makanmu itu adalah Muhammad. Makanya ya Allah Bu, Nabi Muhammad itu memuliakan juga jenazah orang Yahudi ketika lewat ke depan beliau. Marot bihi janazatul Yahudi. Ada orang jenazah Yahudi lewat, lalu Nabi berdiri memberi hormat. Kata sahabat, "Ya Rasul, kenapa engkau memberi hormat? Padahal itu jenazahnya orang Yahudi." Lalu Nabi bersabda, "Alaisat nafsan, bukankah dia juga manusia?" Makanya aneh kalau ada orang yang keimanannya naik, tapi kepada orang yang berbeda paham, yang berbeda kelompok, lebih kencang protesnya. Padahal kata Nabi dalam kitab Riyadhus Shalihin, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Ketika keimanan kita naik sempurna, maka kita juga harus baik akhlaknya. Bukan makin sombong,
ketika banyak pengikut, ketika banyak orang-orang yang cinta, makin berani sama yang berbeda paham. Tidak boleh seperti itu. Nabi itu mengajarkan sama yang berbeda kita harus menghormati. Bahkan bukan hanya di situ. Ketika Fathul Makkah, perjanjian Hudaibiyah dilanggar, 10.000 pasukan dari Madinah menyerang Makkah. Apa yang terjadi saat itu? Abu Sufyan sebagai dedengkot kafir Quraisy, dia itu mulai takut karena 10.000 dari Madinah pergi ke Mekah. Apa yang dilakukan Nabi? Nabi tidak langsung menyerang Abu Sufyan. Nabi malah berpidato, barang siapa yang masuk ke Masjidil Haram dia akan dilindungi. Barang siapa yang masuk ke rumah Abu Sufyan dia dilindungi. Dari situ luluhlah hati Abu Sufyan sehingga membuat dia masuk Islam. Coba, Nabi itu cintanya bukan hanya sama yang seagama saja, tapi beliau cinta juga sama yang berbeda. Bahkan kurang bagaimana itu jahatnya Abu Sufyan sama orang Muslim Quraisy. Tapi ketika Nabi menang Fathul Makkah, tidak membuat Nabi membabi buta. Bahkan Bu, kisah-kisah kemesraan Nabi itu bukan hanya sama siapa, sama tetangganya, bahkan sama istrinya juga mesra. Sama Aisyah, Aisyah itu suka dipanggilnya ya Humairo, karena pipi Aisyah itu merah kekuning-kuningan. Kade ibu-ibu lah manggil salakina pada salakina hidup. Hei, Hajar Aswad. Atau ibu kia ke salakina, hei, maghrib. Maghrib bang poek. Cek salakina itu dijawab ke pemajikan, naon saja brag. Nabi mah Bu, kalau pulang dari mana-mana sama Aisyah itu suka dielapin sekujur tubuhnya kalau keringetan. Ibu-ibu sok ngelapan keringet salah kita lah. Atau minimal bau cenah. Ya Bu, minimal kalau ibu nggak pernah ngelapin suaminya sekujur tubuhnya, minimal kalau suami lagi makan keringetan, sayang, maaf ada keringet. Ieu mah kalau dikikeun dahar ge ngesang. Urang mah kalau sok dikitukeun, suami ibu lagi makan ada sisa nasi di dagunya, sayang, maaf ada sisa nasi di dagu. Ieu mah kalau dikikeun rek dibekel ka pabrik. Kalau dikitukeun urang mah kasalaki teh. Bu, Aisyah mah suka dipangku di lahunannya Nabi sambil dibacakan Quran. Ibu sok dipangku tara ku salakina. Naonan cenah. Biasa, ibu-ibu mah mesra teh lamun keur panganten anyar doang. Hari keur panganten anyar mah hayang hitun ge kuat ditahan. Kenapa sayang? Kenapa sayang? Tempo salakina ka dapur. Tempo ayeuna geus boga anak 2 3. Salakina dihandapkeun TV bari nonton bola keur ngopi. Pamajikanna liwat gutak kita. Ya Allah, mamah meuli teu sopan. Eta ngajawab pinter awal ayeuna mah. Ya, cek dokter ge kesehatan. Bahkan Bu, Kanjeng Nabi mah Pak, ketika mengetok pintu rumahnya sampai 3 kali sudah dibukakan, Nabi tidur di luar. Besoknya Aisyah itu tidak tidur, makanya ibu-ibu lamun salakina can balik ulah maka sare. Aisyah mah Bu, kalau mau tidur itu kamarnya itu wangi luar biasa. Ibu-ibu, lamun tidur kita tidak bisa mencontoh Aisyah, minimal ibu-ibu tuh lamun malam Jumat teh ganti spray teh My Love, Kintaku, Eternal, Lady Rose. Dagang, jangan dagang, anu dagang. Ganti ka spray teh mah make sepanduk. Dagang deui mah. Sebab aing kali ibu-ibu teh mun misalnya rek sare emang meuni teu gaya, hari panganten anyar mah meuni mesra, sayang aku pergi kerja dulu ya, mitkum. Assalamualaikum ya mikum. Eta biasa salam di WA kan sok kitu mikum. Tapi ayeuna sok P. Tak eta teh P teh penghuni neraka jalur undangan. P. Mikum dijawab ku pamajikan teh, sayang ayam cenah. Waalaikumsalam jadi ayam. Tanggana kadang nih entok kali. Sayang, aku pergi kerja dulu ya. Iya sayang, Titi DJ. Apa Titi DJ? Hati-hati di jalan. Iya sayang, Dedi Dores dengan diiringi doa restu. Hari keur panganten anyar mah mani mesra, mani sopan.
Hari geus ayeuna we geus boga anak 3 4 balik ngaji teh manyun. Kenapa mama manyun aja? Era aing mah. Era kurang sih gamis teh ieu deui. Batur mah bulan mulut geus anyar deui gamis teh. Cek salakina teh mama yang sabar. Meureun orang lain mah nganjuk mah. Eta salakina teh awakna leutik. Ya, batur mah nganjuk ke tanggung jawab. Aing mah kawin jeung sia kabelejog. Kabelejog boga anak 3 amit-amit. Ade, Kanjeng Nabi tidak seperti itu mencontohkan sama kita ta. Makanya Bu, kita kalau pengen mencontoh Nabi itu memuliakan luar biasa sama istrinya. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habib. Makanya harus seperti istri-istrinya Nabi. Bu, ibu mah tugasnya nggak banyak. Ibu mah tugasnya tidak banyak. Yang tugasnya nyuci suami, nyetrika suami, ngasuh anak suami. Yang lebih banyak itu tugasnya bapak. Ibu mah tibang 2, hiji ibadah 2 taat. Cek salaki nyese, cek salaki nyapu, cek salaki ngasuh anak. Oh sarua wae atuh itu loh. Kan kudu taat kan menjadi salaki. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, kita di akhir zaman ini umat yang paling akhir zaman tentu banyak ujian dan cobaan. Terutama zaman sekarang ini zaman medsos. Anak-anak kita ini harus diajarkan supaya mau ngaji, Pak. Karena anak-anak zaman sekarang ini sudah masuk SMP geus eureun ngaji. Bener, Pak? Bener, Bu? Budak ayeuna mah SMP sudah berhenti ngaji, hayangna mau motoran. Bari jeung dibobok tak kenal potna. Mending lah membobokan Sentul mah halus, ieu mah bobokan Jatisari. Bolong bobokan lagi. Kuat tarik tah. Magrib-magrib ngaliwat ka hareupeun imam ini bari digerungkeun. Ya Allah kan ini karunya ke salat magrib maca doa iftitah jadi salah inna sholati wa sujuki wa yamaha. Betul bakuda inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Jadi inna sholati wa sujuki wa yamaha. Makanya ajarkan kata Nabi adibu auladakum bisalasi khisalin. Ajarkan anak-anak kita itu 3 perkara. Yang pertama ajarkan anak kita supaya cinta sama nabinya.
Tak ajarkan supaya tahu nabinya. Dari mana anak-anak kita tahu nabi kita kalau kita dititipkan ke pengajian? Yang kedua, hubu ahli baitikum. Ajarkan anak kita supaya cinta ahli bait, keluarga nabi. Keluarga nabi itu ada dua, satu para habaib, para sayyid. Yang kedua para ulama. Kalau sayyid itu turunan darah, kalau ulama itu keilmuan. Karena al ulama warasatul anbiya. Ajarkan anak-anak kita. Kata Kade, kalau di sini anak-anak ibu suka ngaji, titipkan sama ustadz. Jangan suka pergi sendirian anak-anak teh. Titipkan ke ustadz, Pak Ustadz, nitip anak saya supaya berkah. Ai baheula pan anak-anak kita itu susah jauh, apalagi zaman ibu-ibu. Zaman baheula mah hese dengan ustadz teh ngaji lagi tuturutan. Sekarang mah kan qiraati, ikra, gampang. Hari baheula mah tuturutan mim jabar a, ta jabar a, sin kasro iya jabar a, matasia. Baheula mah tuturutan. Ayeuna mah ikra. Yang terakhir, ajarkan anak kita itu qiraatul Quran supaya mau baca Quran. Komo ayeuna mah Pak, lamun ustad mau teh gantina. Tapi presiden mah masih menjabat, geus loba rek nyalonkeun. Betul? Coba ustadna komo di dieu misalnya ustadna ngan hiji. Ai pek teh salat subuh. Pan ai salat subuh mah pemain inti doang aki-aki. Di mana-mana rata-rata sholawatan aki-aki anu azan, anu komat, nakol bedug, anu ngepel, anu maot, aki-aki di mana-mana. Karunya eta aki-aki kamu bulan puasa mah ngomongkeun teh waos labuh tilu, paur. Nyawa tos tabuh tilu, sahur. Maklum dah geus ompong teh. Matak ajarkan anak kita mau baca Quran, Bu. Awas kalau ibu punya anak, titipkan sama ustadz setempat. Jangan kalau pergi sekolah dianterin, kalau pergi ngaji nggak dianterin. Kade tak urang masuk dibalik. Hari ngaji mah kadang-kadang diantep we. Budak teu ngaji jadi antepkeun, budak teu salat antepkeun. Jangan seperti itu. Hai si ibu, kali ngompol deh ya. Yang terakhir, kita kalau pengen dapat syafaat Nabi harus banyak sholawat itu satu kali dibalasnya 10 Bu. Bahkan sholat itu tidak sah kalau tidak baca sholawat. Sholat tidak sah kalau tidak baca sholawat. Bahkan sholawat itu termasuk dalam rukun qauli, rukun yang mesti terdengar oleh telinga sendiri. Maka perlu dibaca. Ibu teh kudu banyak baca sholawat. Sholawat itu banyak. Mau sholawat Jibril, Sallallahu ala Muhammad, Sallallahu alaihi wasallam, Sallallahu ala Muhammad, Sallallahu alaihi wasallam. Jibril, aya deui sholawat ibu-ibu mah paling terang enak teh. Sholawatnya pakai dangdut. Muhammadun syafi'una iwa peyek. Pinteran. Ya, kalau orang Sunda mangga pakai lagam Sunda. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi eslilin mah mau di apa? Orang Jawa aya deh. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Orila numpak rahulai. Oh, di apa? Ada Bu banyakin sholawat. Ibu kalau masak baca sholawat.
Ulah ieu mah pedas kesal ka salakina bari nyindiran salakina ngagoreng tempe teh. Perasaan ku berbakti untukmu, makan pagi siapkan semua, mati atau hilang perasaanmu, apa memang pindah ke lain hati, jadi aku harus, masa sih aku harus. Nah, eta penyanyi aslinya Iis Dahlia, bagaikan ranting yang kering, dinyanyikan ku grup New Palapa, nyanyi Anissa Rahma make koplo, ngeunah teh. Oh, udah apa lah tuh? Laju itu tuh. Jadi perbanyak baca Kenapa kita mesti banyak baca sholawat? Karena kata Nabi, ma min ahadin yusallimu alayya illa radallahu ala ruhi hatta arudda alaihi salam. Kalau kita baca sholawat sama Nabi, Nabi itu akan dikembalikan ruhnya dan akan menjawab sholawat salam sama orang-orang yang bersolawat. Makanya kalau orang yang baca sholawat itu kelak di hari kiamat akan mendapatkan minuman dari telaga Kausar. Jadi kalau telaga Kausar itu minum walaupun sedikit, haus. Dari telaga Kausar itu tidak akan pernah kehausan, karena nanti di hari kiamat itu kita dengan matahari hanya beberapa jengkal. Ayeuna matahari yang bermiliar-miliar kilo, kita merasa kepanasan. Ngomong ke deket. Makanya di dalam kitab Simtu Duror kan, hauduka sofil mubarrod wirduna yauman nusyur. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya salam alaika, salawatullah alaika. Jadi kalau lagi baca sholawat mahalul qiyam itu bulu punduk kita suka merinding, karena Nabi hadir di tengah-tengah kita dan memandang wajah-wajah kita. Amin ya robbal alamin. Semoga dengan pengajian maulid ini kita dapat menjalankan sunnah-sunnah Rasul. Hanya sunnah Rasul itu bukan hanya poligami. Ayo sok di tanah poligami we doang. Nabi itu sunnahnya banyak. Puasa Senin, Nabi itu merayakan kelahirannya dengan puasa Senin. Sholat tahajud, sholat duha, ngisi pengajian-pengajian, memenuhi pengajian, itu sunnah-sunnah Nabi. Dan mudah-mudahan kita semua dapat menjalankan apa yang telah dicontohkan Rasul. Amin. Dan kelak kita akan mendapatkan syafaat dari baginda Nabi. Amin. Ngajinya nggak usah lama-lama, singkat, padat, pulang bawa berkah, ilmu nu manfaat, berkat wae. Ya, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sopan Sofyan LP Sukaisi, cukup sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.